بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара тахана дарс доьзал кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш. Вай севцара: وهذه المحبة التي في قلب عمر لأبنائه لا تمنع من إقامة حدود الله عليهم إذ هم ارتكبوا ما يوجب عليهم الحد. ХӀара безам хилла бу-кх шуна Ӏумар бин Хаттаби тӀаккха даган чохь. Шен доьзалхошна хилла болу безам бу яра Ӏумар бин Хаттаби, لا تمنع من إقامة حدود الله عليهم. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаба юхатухуш ца хилла-кх хьуна шен доьзална дан дезаш долу таӀзар шарӀехь долуш долу, иза дарх ду юхакхеташ ца хилла Ӏумар бин Хаттаб. Цуьнан доьзална доххарг, нагахь санна къоманна дохуш далахьа, иза доьзална а дохуш ду. То есть перед законом все равны бохург ду иза. Перед законом Аллаха все равны. ТӀаккха кхо кхуза баха: إذا هم ارتكبوا ما يوجب عليهم الحد. Оцу доьзало хьад дохуш долу, таӀзар дохуш долу хӀума дичахьа, къа дичахьа, тӀаккха Ӏумар бин Хаттаба башхалла еш ца хилла, шена тӀаьхьахӀиттина болчу наханний, тӀаккха дуьйна шен доьзалний юккъехь. Перед законом все равны бохург ду иза. ТӀаккха, то есть закон Аллаха. فقد قام عمر بجلد بعض أبنائه لما ثبت عنه أنه شرب الخمر. Сецах долчу хенахь Ӏумар бин Хаттаби кӀанто, цхьана кӀанташаха, цхьана доьзалшаха, Ӏумари доьзалхоша мел ву аьлла хилчахьа, тӀаккха сецна хилча иза, цуьнан деш долу таӀзар Ӏумар бин Хаттабса кӀелхьарваьккхина вац хьуна иза. Цхьаболу наха ма ваккхара шен доьзалла, кӀелхьарбоккху цара дуьйна, шайн саг кӀелхьарвоккху цара, перед законом дуьйна. Перед законом все равны хила безаш бу. Имам Байхьакъичо далийна ду-кх, أخرجه الإمام البيهقي في السنن الكبرى, Сунанул Кубра бохуш долу суннат жайна ду цуьнан, بإسناد صحيح, цӀена иснад йолуш, Саиб бин Язидигара дийцина ду яра, цо баха: سمعت عمر رضي الله عنه يقول. Шена хезар-кх боху Ӏумарс бохуш, Дела реза хуьлда цунна. ذكر لي, аьлла-кх цо. يقول, Ӏумарс бохуш ду-кх. Бехк ма биллаш, Саиб бин Язидс бохуш ду-кх шена хезар аьлла. ذكر لي أن عبيد الله بن عمر вуй, Ӏубайдуллах бин Ӏумара, цо, وأصحابا له, цуьнца хилла болу накъосташа, شربوا شرابا, молуш йолу хӀума мел хилла цара. То есть вогӀуш йолу хӀума хилла цара меллиг. وأنا سائل عنه, ша вара-кх цунах лаьцна хоьттуш баха. فإن كان يسكر حددتهم. Нагахь санна ша хоьттуш вара баха, тӀаккха цуьнга элира баха, нагахь санна вогӀуш йолу хӀума ялахь иза, царна тӀехь дерг хӀун ду, хьад ду хьуна аьлла, сацош далахь уьш, вогӀуш йолу хӀума цара мел аьлла, сецна далахь. قال السائب боху хӀинца, передатчик хьадисов олу цунах рави. فرأيت يحدهم, суна гира-кх хьуна боху, Ӏумар бин Хаттаби кӀантана царна таӀзар деш, хьад деш, то есть как уголовный вопрос лоруш ду иза. Молуш волу саг, наркотик тухуш волу сага, иза уголовник лоруш ву шариӀатехь. أخرج البيهقي, ца хууш меллиг вац шун вуьйцург, ца хууш меллиг вац. Иштта Байхьакъичо далийна ду-кх шен жайни чохь, сахьихь долуш, сахьихь иснад царна бохург, иза цӀена цепочки царна хьадалийна ду иза. Ӏабдуллах бин Ӏумаригара ду яра хӀинца. قال, цо баха: شرب أخي, шен вашас меллара баха, Ӏабдуррахьман бин Ӏумар бохучо. وشرب معه أبو صروع бохучо меллара-кх, Ӏукъба бин Хьариса меллара-кх баха. Мыср шахьарахь хилла уьш. ونحن, тхо дара баха хӀинца. بمصر, Мыср бохуш йолчу шахьарахь дара шаьш баха. في خلافة عمر بن الخطاب, Ӏумар бин Хаттаб волчу заман чохь, цу заман чохь халифат хилла, пачхьалкх хилла-кх, иза как дуй хьуна, штат эр ду-кх вай дуй хьуна, хӀинца Америкехь долуш долу хьал, или область олу-кх дуй хьуна, масалан, кхечанхьа, иштта как область хилла-кх иза. Мыср дуй хьуна шахьар. Ӏумар бин Хаттаби куьйга кӀелахь хилла-кх иза. فسكرا баха, шиъ а вехар-кх. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. Хезаш вуй со, Гуьмс? فسكرا баха, шиъ а мел хилла-кх и шиъ. فلما صحا انطلقا إلى عمرو بن العاص. Шаьш шен метта ма веанехьа, и шен Ӏамр бин Ӏас волччуьнга вахана. Оцу суда дӀа уьдуш ца хилла уьш. Оцу шариатского суда уьдуш ца хилла уьш, шаьш цӀанде бохуш хилла цара хӀинца оцу къинах. وهو أمير مصر, Мисран тӀехӀоттина амир хилла иза. Мисран тӀехӀоттина амир хилла. Ва хезаш хӀунда вац те? ХӀинца хези со гимс, хӀинца хези. Хезаш вуй хӀинца? Чоь хьаваьлла ара волу со тӀаккха. Ассаламу алейкум. Аллах, хезаш вац. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Суна со гуш а ма вацара цу чохь. ХӀун ду-м ца хаьа суна цига хилларг. Ахи, ас шен запись латийра, ам ца бо. Хьалатий а запись, хьалатий а. ХӀара хьадис юханехьа доладо вай, Байхьакъичо далийна долу хьадис. Байхьакъичо далийна долу хьадис юханехьа далош ду вай, сахьихь долуш, цӀена долуш хьадис дора, Ӏабдуллах бин Ӏумаригара, «Шариба ахи», элира цо, шен вашас дуй хьуна, Ӏабдуррахьманца мел лира баха. Ӏабдуллах бин Ӏабдуррахьман бин Ӏумар ву иза, Ӏабдуллайн ваша. «Ва шариба маӀаху», цуьнца мел вара боху, Абу СаруӀа бохуш верг, Ӏукъба бин Хьарис бохуш верг. «Ва нахьну би Миср». Тхо Мисра шахьарехь дара баха. «Фи хилафати Ӏумар бин Хаттаб», Ӏумар бин Хаттаба волу заман чохь Мисра куьйга кӀелахь хилла Ӏумара, элира вай. И шиъ а мел вара баха, фасакира аьлча. «Фаламма сахьа инталакъа ила Ӏамр бин Ӏас», метта веанчу хенахь шиъ Ӏамр бин Ӏас волччуьнга вахана хилла хӀинца, шаьш цӀанве аьлла. «Ва хӀува амиру Миср», иза вара боху амир, Мисран тӀехӀоттина амир. «Факъала», цу шиммо элира баха, «ТӀаххирна», аьлла. ЦӀандехьа, цӀанвехьа тховший, элира боху оцу къинах. И къа хӀун ду, и мел хилар бахьана долуш. «Фа инна къад сакирна мин шараби шарибна», шаьш мел еллачу хӀуманах дехна шаьш, аьлла цара. Къала Ӏабдуллах бин Ӏумар, тӀаккха кхузахь дуьйна ца хууш бехна уьш, я ца хууш ца бехна уьш, и уже кхин вопрос ду. Къала Ӏабдуллах бин Ӏумар, Ӏабдуллах бин Ӏумарс боху, Ӏелам саг вара, Ӏумар бин Хаттабин кӀант ву, цо баха кхинца: «Фалам ашӀур аннахума атая Ӏамр бин Ӏас». Суна ца хаьа делара кхунна боху, Ӏабдуллах бин, то есть Ӏамр бин Ӏас ву, цу тӀехӀоьттина волу наместник Египтан. ТӀаккха и шиъ цига вахара. «Фалам ашӀур», суна хаа ца делара хьуна боху, и шиъ цига вахара Ӏамр бин Ӏас волччуьнга. Къала: «Фа закара ли ахи», шен вашас хьахийра шега боху, «къад сакира», аьлла, вехна аьлла. «Факъулту лаху», ша вехна ву аьлла. «Факъулту лаху: удхулид дар утаххирук». Чоьхьа вала, ша цӀанйийр ву хьо, элира баха. Ай, гӀаж мишта доьгӀу? 90 гӀаж йоккху меллачун дуй хьуна. ТӀаккха 90 бохург ду, то есть 40 ю, иштта 90 ю. 40 дуй хьуна 40 ю иза, 90 дуй хьуна 80 ю иза. ТӀаккха 90 дуй хьуна таӀзар деш сов яьккхина иза Ӏумарс. Кхузахь боху, тӀаккха «фа закара ли ахи», шен вашас хьахийра боху, мелла аьлла ша аьлла. «Факъулту лаху: удхулид дар», чоьхьа вала элира боху ша цуьнга дуй хьуна, ша цӀанйийр ву хьо оцу къинах аьлла, «утаххирук». Къала: «Иннаху къад хьаддасал амир». Цо къамел дина уже амирига, элира боху Ӏамр бин Ӏасига. Къала Ӏабдуллас боху кхинца: «Факъулту: валлахи, ла тахьликъ ал-йовм Ӏала руусин нас». «Валлахи, — аьлла цо, — ма башалахь корта нахана юккъехь», — аьлла. То есть цара хьалха цу хенахь корта бошуш а хилла, тӀаккха таӀзар дечу хенахь иштта ду. ГӀаж мишта тухий, корта бошуш хилла. «Валлахи, ла тахьликъ ал-йовм», ма башалахь корта боху, «Ӏала руусин нас», нахана юккъехь. ХӀунда аьлча хьо халифин кӀант ма ву хьо, меттиг ларъеш бохург ду иза. «Удхул», чоьхьа вала, «ахьликъук», ша хьан корта бошу хьуна, элира боху, тӀуьск бо хьуна. «Ва кану из зака яхьликъуна маӀал хьадди, фа дахала маӀия дар, фа дахала маӀия дар». Цу заман чохь хӀун дара боху? ТӀаккха хьадд дара царний, таӀзар ду-кх иза, хьадд наказание уголовный вопросангахь долуш долу. и 40 гӀарж тохар хуьлий, 80 хуьлийла иза, цуьнан царна кхин а дуьйна корта бошуш хилла хьуна цара боху. Кхетий вай? Кхидолу хьаднаш дича, цо кхуза хӀун боху? إذ ذاك, цу заман чохь, يحلقون مع الحد. Хьад дича корта бохуш бара боху. فدخل معي الدار, шеца цхьаьна керта чоьхьа велира хьуна боху. قال عبد الله, боху кхинца: فحلقت أخي بيدي. Ша шен куьйга царна дуьйна хьуна корта бешира боху шен вешин. ثم جلدهما عمرو بن العاص. Ӏамр бин Ӏаса тӀаккха дуьйна гӀаж мича тоьхна цуьнан. فسمع عمر بن الخطاب, хезара кхунна и хьал де. ТӀаккха, رضي الله عنه، بذلك فكتب, и хаза а хезна, и хьал дуьйна шен кӀанто дина долу, цо язйира кехат дуьйна хьуна Ӏамр бин Ӏасига. إلى عمرو, кехат язйина, فكتب إلى عمرو أن ابعث إلي عبد الرحمن بن عمر. Хьаваийта ша волччуьнга Ӏабдуррахьман бин Ӏумар, хьахьажаве ша волччуьнга, аьлла шен кӀанта. على قطب ففعل ذلك عمرو. Иштта и дан а дина, кехат язйина, и хьахьажаве аьлла, просьба хилла цуьнан. Хьаваийтина Ӏамрс тӀаккха дӀахьажийна. فلما قدم عبد الرحمن, Ӏамр бин Ӏас дӀахьажийна кӀант дуьйна хьуна Ӏабдуррахьман Ӏумар волччуьнга. Ӏумар волччуьнга хьа ма веанехь, Ӏабдуррахьман бин Ӏумара, على عمر хьавеача, رضي الله عنه، جلده وعاقبه. Цо цуьнан гӀаж мича тоьхара хьуна боху, таӀзар дира хьуна цо цуьнан боху. من أجل مكانه منه, шен кӀант хилар бахьана долуш. То есть, кӀант, халифи кӀант ву иза, бусалбанийн имамийн кӀант ву иза, амирул муъминин ву иза, Ӏумар бин Хаттаб. Обычно амиригара, бусалбанийн имамигара, Ӏеламсагигара, и Ӏеламсагийн доьзалгара делларг чӀогӀа нахана гуш хуьлу. ТӀаккха наха оцунна чӀогӀа тергам беш а хуьлу. Цундела и меттиг ларъеш, шен меттиг ларъеш Далла гергахь йолуш йолу, тӀаккха цул тӀаьхьа нахана гергахь, тӀаккха нахана гергахь атта ца хилийта и болх, и хӀума, цундела Ӏумарс, цо хӀун дина, جلده وعاقبه, гӀаж мича тоьхна, цо таӀзар дина цунна, من أجل مكانه منه, шен меттиг йолу дера, то есть шен меттиг, халиф ву иза, шен кӀант волу дера, оцу кепара цо кхин а таӀзар дина хьуна цунна. Цигахь масрехь тоьхначул тӀаьхьа. ثم أرسل, масрехь тоьхначул тӀаьхьа, хьадд бохург дуй, хьадд ду наказание, шариӀате еана йолу. Кхин а сверху дуьйна таӀзар деш тоьхна. وعاقبه من أجل مكانه منه, вай ма-аллара. ثم أرسله فلبث أشهرا صحيحا. Иштта дӀавитира цо иза, юха масийтта баттахь вехара и боху могуш а волуш. ثم أصابه قدره. Цул тӀаьхьа иза шена йиттина йолу гӀажмаш бахьана долуш, Ӏумарс дуьйна кхин а сов таӀзар дар бахьана долуш, цуьнах дуьйна хьуна, тӀаккха цомгуш хилара хьуна боху. فيحسب عامة الناس, дукхахболу нахана, простой нахана моьттина боху, أنه مات من جلد عمر. И велла аьлла моьттина кхин дукхахболчу нахана Ӏумарс йиттина йолчу гӀажмашах. Амма 40 гӀаж тоьхна аьлла дац кхузахь дуьйцуш. ولم يمت من جلده, велла вац хьуна иза боху кхуза риваятехь, Ӏумар бин Хаттабо жилд тоьхна, гӀажмаш тоьхна аьлла цуьнах. Шен Ӏожаллах велла-кх иза. ТӀаккха яра вай дийцар шуьга Байхьакъичо далийна ду. والذي يشبه أنه جلده جلد تعزير. То есть Ӏумар бин Хаттабо 40 гӀаж юй, иза ша къаьркъа меллачунна йохуш ю. Важа 40 яц, иза таӀзарна тухуш йолу 40 ю аьлла, иштта 80 хилла Ӏумаран заманчохь. Кхузахь боху, يشبه جلد تعزير ю хьуна боху, иза гӀажмаш тохар таӀзарна агӀора, но не хьадд агӀора. فإن الحد لا يعاد، والله أعلم. Хьадд дуй ша иза, наказание юй, 40 гӀаж, и юханехьа тухуш яц боху ша. Хьадд дац иза боху цига динарг, таӀзар ду цига динарг. Ша таӀзар дечу хенахь обычно дуй хьуна, хьадди бараме ца кхочуш дерг деш ду, 40 ца кхочуш дерг деш ду. Но Ӏумарс юкъадаьккхина хилла дукха наха чӀогӀа дуй хьуна, мийларш, иш къаьркъанаш бес-бесара долуш даьржина хилла футухьаташ, махканаш дукха дӀабаьллар бахьана долуш бусалба наха, тӀаккха разный видов напиткаш хилла. То есть напиткаш боху хилла, молуш йолу хӀуманаш хилла, корта бохуш йолу хӀуманаш хилла. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаб за это дуй хьуна, кхин а 40 добавить дина хилла цига. Иштта дуй хьуна. Аллаху аӀлам, цундела аьлла ду цунах 40, 40-н тӀе 40 тоьхна 80. Кхузахь боху хӀинца: «فذكرت ذلك لعمر», Ӏумарга хьахира ша боху. قال боху. Бехк ма биллаш, де иккхина со страница. ТӀаккха и хьадис чекхдели вай хӀинца. Дех хьадис дара иза. ولرجل боху, кхин сагана мегар ду-кх أن يفرح بتفوق أولاده ونجاحهم. Сагана мегар ду-кх самукъадалара, хазахетара, шен доьзалла, тӀаккха тафаввукъ бохург ду, удачливый хилча ду хьуна. Тафаввукъа, удачливость цуьнан хилча, аьтто болуш и хилча доьзал, и хуьлийла динангахьа, и хуьлийла Ӏилмангахьа, и хуьлийла дуй хьуна, кхидолу дуй хьуна, дахарехь долуш долу хӀуманашкахьа Дала хьанал дина долу, тӀаккха шен доьзалла удачливо хилча, тавфикъ долуш хилчахьа, хазахетара иза дуй хьуна сагана мегаш хилар ду. وللرجل أن يفرح, самукъадала цу мегаш ду хьуна, بتفوق أولاده, бераш кхиамийнехь хилчахь уьш, ونجاحهم, уьш тоьлуш хилчахьа, шайн болуш болчу меттехь дуй хьуна. И хуьлийла дуй хьуна, латар хуьлийла иза, тӀаккха Дала хьанал дина долуш ду. فهذا عمر رضي الله عنه, яра Ӏумар ву кхунна вай масала, لما سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه وفيهم عبد الله بن عمر وهو أصغرهم حينئذ. Делан Элчано хаьттина хилла шен асхьабашка, царна юкъахь Ӏабдулла бин Ӏумар хилла, Делан Элчано хаьттарг хӀун ду асхьабашка? Цо хаьттина, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي. Цхьана диттанашах дитт ду-кх аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу диттанаш тӀе гӀа а вахьа дузуш дац аьлла. وإنها, тенах тера ду и дитт аьлла Делан Элчано. Дера тера ду-кх бусалба сагах. Дийцийша шега аьлла Делан Элчано, хӀун дитт ду иза аьлла. فوقع الناس في شجر بواد. Цхьаболчара, хьуьлла арахь, эрна арахь долуш долу дитт дуй, и дийца бохабелла уьш баха. Масалан, кусташ хуьлийла уьш эрна арахь пустынехь долуш долу. قال Ӏабдуллас баха кхинца. Ӏабдулла иза риваят юьйцург ву шуна ша ду. ТӀаккха, فوقع في نفسي أنها نخلة فاستحييت. Шен даг чу деара баха, иза пальма ду-кх аьлла. Пальма ду тӀе финикаш хуьлуш йолу. فاستحييت, шена эхь хетара боху жоп дала. Жимма хилли иза, жимачунна эхь хеташ хуьлу, тӀаккха эхь хетта Ӏийна иза. ثم قالوا, элира баха: حدثنا ما هي, дийцийша тӀаккха муьлха дитт ду иза. Я Расулаллах, то есть асхьабаша аьлла-кх: я Расулаллах, дийцахьа тхоьга муьлха дитт ду иза аьлла. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: هي النخلة, иза пальма ду аьлла. Иштта Делан Элчано аьлла-кх, муъмин сага пальмах тера ву аьлла, пайда оьцуш, муьлххачу хьолахь а. قال ابن عمر, боху Ӏабдулла бин Ӏумарс: فذكرت ذلك لعمر. Ӏумарига хьахийра ша боху иза и дийцар ду. قال: لأن تكون قلت: هي النخلة أحب إلي من كذا وكذا. Шена ахь иза пальма ду аьлла олийла, и хурман дитт ду иза олийла аьлла, ша чӀогӀа лууш вара-кх баха Ӏумарс хӀинца. Хазахетар дара-кх шен бохург ду-кх иза. فذكرت, ша хьахийначу хенахь Ӏабдуллас шен дега, шен дас элира шега баха: لأن تكون قلت, ахь эллехьара и пальма ду аьлла, хурма дитт ду аьлла. И суна дукха дезаш ма дара, оццул а, оццул а аьлла хьахийна цо, من كذا وكذا. ХӀара хьадис далийна Бухарис, Муслимс ду. А делан нанна чӀогӀа дукха лаьа, чӀогӀа дукха деза шен доьзалла дика хуьлийла лаьа. Делан нанна дукха деза шен доьзалла шайла гӀолехь хуьлийла лууш бу дай-наной. فانظر إلى حب عمر, хьажал тӀаккха боху, безаман, тӀаккха дукха везар шен доьзал Ӏумаре. لتفوق ولده وتمنيه لو كان أجاب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Лиъна-кх Ӏумарна шен доьзалхочо оцу хаттарна жоп далла. ТӀаккха Делан Элчано хьастийр ма вара иза. Кхечу хьадисангахь ма-аллара, цхьаммо дуй хьуна, рукуӀ дина хилла-кх, сихвелла дуй хьуна, жамаӀате тӀе а кхиъна, маьждиг чоьхьа волчу хенахь. ТӀаккха: «زادك الله حرصا», аьлла, Делан Элчано доӀа дина-кх цуьнга. АллахӀа сутарехь, сутара валехь сов ваккхийла хьо аьлла. Иштта Делан Элчано доӀа дийр ма дара Ӏумар бин Хаттаби кӀантана Ӏабдуллана, я цуьнан дена а дийр дара, тӀаккха доӀа кхин а сов валар бен хӀума а дацара. Иштта АллахӀ реза хуьлийла шуна олу доӀа до-кх вай. Кхузахь боху: «ولكن هذه محبة لا تحمل عمر على ظلم الآخرين». Ӏумарна шен доьзал дукха безарх, иза деш ца хилла хьуна цо зулам кхечарна. Шен доьзал дукха безарх, лакин, элира цо кхузахь, доьзал дукха безарх, вига веш вац хьуна, لا تحمل عمر, Ӏумар бин Хаттаб вуьгуш вац хьуна боху, тен зулам дар шен тӀаьхьахӀиттина болчу нахана. Цхьаболчара ма-дарра зулам шен тӀаьхьахӀиттина болчу нахана. فها هو عمر يقسم أموالا. Ӏумар бин Хаттаб бу-кх боху даьхни доькъуш хӀинца. فيعطي ابن عمر ويعطي أسامة بن زيد. Ибн Ӏумар вуй, цуьнан рицкъ луш ву иза, хӀинца Усама бин Зайдина рицкъ луш ву, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш волу Усама бин Зайд ву. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мутаӀелим ву Усама, то есть бехк ма биллалаш, телефонец битта висо. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла Усама бин Зайд. ТӀаккха Зайд бин Хьариса кӀант ву иза. أكثر من ابن عمر. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабас делла хилла-кх дукхох Ибн Ӏумарна, шен кӀантанчул а дукха делла хилла-кх. Ӏумар бин Хаттабо шен кӀантанчул дукха хьанна делла? Усама бин Зайдана. Цхьа шайх вара соьга телефон етташ, бехк ма биллаш. فيستفسر ابن عمر من أبيه: لماذا أعطيت أسامة؟ ТӀаккха فيستفسر, дагаволуш ву кхин баха Ибн Ӏумара, хьанах, шен дех, Ӏумар бин Хаттабах. ХӀунда делла ахь, لماذا أعطيت أسامة أكثر مني؟ Сол дукха хӀунда делла ахь аьлла. ولم يسبقني بمشهد في الإسلام. Сол хьалха бусалба дин тӀеэцна ма вац иза аьлла. ТӀаккха, субханаллахӀ, гуш дуй шуна, хаа лууш ву-кх, хӀунда луш ду Ӏумар бин Хаттабса Усаман дукха шеначул а баха. ТӀаккха, فترى بما يجيب عمر, хьовсал баха. Муха жоп луш ду Ӏумарс хӀинца? Ибн СаӀдс фи ТӀабакъат чохь далийна ду яра, بإسناد صحيح долуша, Зайд бин Асламигара, أن عمر بن الخطاب, Зайд бин Асламигара ду шуна, Ӏумар бин Хаттабс فضل المهاجرين الأولين وأعطى أبناءهم دون ذلك. Ӏумар бин Хаттабс алсам делла хилла-кх мухӀажиршна, хьалха дӀабахана болу. МухӀажиршна уьш лаьрра кхунна цо бо, мухӀажирша Ӏумар бин Хаттабса хьалха хилларш буй уьш, وأعطى أبناءهم, церан доьзалш а хьалха баьхна хьуна цо. دون ذلك, кхиберш ца баьхна Ӏумарс. وفضل أسامة بن زيد. Иштта Усама бин Зайда хьалха ваьккхина хьуна цо боху. على عبد الله بن عمر, шен кӀантана Ӏабдуллахьна тӀехь. فقال Ӏабдуллахь бин Ӏумарс боху. فقال لي رجل, саг элира шега боху Ӏабдуллахь бин Ӏумарс: فضل عليك أمير المؤمنين من ليس بأقدم منك سنا ولا أفضل منك هجرة. Хьол хьалха ваьккхина-кх, иштта хӀуманна тӀе дӀадолуш хуьлу питана, делахь и питана гена ца далийта жоп дала деза мудра сих ца луш ду. Ӏумарса иштта, радияллаху Ӏанху, отвечать деш хилла, жоьпаш луш, мудра отвечать деш хилла. فقال للرجل, Ӏабдуллахьса шега цхьана сага баха боху: хьуна тӀехь лаьрна-кх боху амирул муъмининса, хьол من ليس بأقدم, хьол хьалха хӀижрат дина воццушехь, хьол хьалха дуьйхьа иман диллина воццушехь бохург ду иза. Хьол хьалха бохург ду кхузахь, بأقدم منك سنا, хьол воккха воццушехь, бехк ма биллаш. Хьол воккха воццушехь, хьол воккха воццушехь, юха баха вай. Юха хьол хьалха хӀижрат дина воццушехь. ولا شهد من مشاهد ما لم تشهد. Иштта ахь участвовать дина йолу меттигашкахь участвовать дина а ца хилла, дакъа лаьцна ца хилла иза. Усама. ТӀаккха قال Ӏабдуллахьс баха кхинца. وكلمت, ша къамел ма дира боху шен дега. فقلت: يا أمير المؤمنين, хӀай муъминнех амир, فضلت علي من ليس هو بأقدم مني سنا, сол воккха воцург хьалха ваьккха ахь. ولا أفضل مني هجرة, сол гӀолехь воцург хӀижратан хьалха ваьккха ахь. ولا شهد مشاهد ما لم أشهد. قال, ас оццул тоьшалла дина меттигаш ю, масалан, гӀазоташ хуьлийла уьш. Цо ца дина оццул тоьшаллаш аьлла. Ца хилла-кх оцу меттигашкахь, оцу халонашкахь. قال, жоп муха ду? ХӀинца хаттар дина цо: ومن هو, мила ву иза тӀаккха, иштта хьалха хӀунда ваьккхина аьлла? قلت, баха, أسامة بن زيد, элира баха цо. Усама бин Зайд вуй? قال, элира баха, хӀаъ. Ша элира, Усама бин Зайд вуй иза? قال, элира цо боху, صدقت لعمر الله. Бакъ луьй-кх хьо аьлла. АллахӀан дахарца дуй ма бу ша аьлла. فعلت ذلك, аьлла Ӏумарса, ша и дан ма дина, لأن Зайд бин Хьарис вуй иза, كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من عبد الله بن عمر. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла-кх Зайд бин Хьариса, то есть Усама бин Зайда бин Хьариса волуш волу Ӏабдуллах бин Ӏумаралла. فلذلك فعلت. Цундела дина ду-кх хьуна ша аьлла-кх цо. Я АллахӀ, ма чӀогӀа кӀорге кхетам болуш хилла Ӏумар. فهكذا تعلم عمر رضي الله عنه. Иштта Ӏумарна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла, Делан Элчанна дукха везарг дукха везаш хилла цуьнан тӀаккха. Дукха везар тӀаьхьа хуьлуш хуьлу-кх иза, Делан Элчано дина долу доӀан кӀел ван. فهكذا تعلم عمر, иштта Ӏемма кхунна Ӏумарна, تعلم أن المحبة لا تطغى على العدل. ТӀаккха шен безам буй, шен доьзал ма безий обычно. И шен доьзал безара фитри долуш ду иза, амма динан болуш болу безам ма иза нийсо ю иза. Оцу нийсолла хьалдаккха бакъо ца хилла Ӏумаран. Шен доьзал хьанна ца беза. فكذلك فليكن الآباء, цундела хуьлийла боху дайша. لا تطغى محبتهم لأبنائهم. Шайн берашка болуш болу безам бахьана долуша, шарӀин долуш долу дозанал дехьа бовла безаш бац дайша, наноша. على العدل, нийсонан, нийсо шарӀ ду иза, Делан дин ду иза. بين أبنائهم, иштта доьзалшна юккъехь хуьлийла иза, оцу доьзалшна юккъехь нийсо лелош хила веза хӀу да. Цхьаволу доьзалхочо больше, дукха успешно хуьлу иза, больше результаташ йо цо кхечочул а. За результат дуй хьуна нийса хила веза, амма вуьшта нийсо еш хила веза доьзална юккъехь. Амма цо результат йина аьлла, цуьнах отблагодарить во саг ду доьзал. И шен тавфикъ ду, иза Дала делла ду, ризкъаш ду уьш. وأبناء الآخرين, масалан, цхьа доьзал лара а лаьрна, цхьа доьзалш дика хуьлуш, вукху доьзалца вон а хуьлуш, иштта хила везаш вац. Амма оцу доьзало гӀолехь дерг дукха хьоьлла а ду. Оцу доьзало, масалан, цхьана доьзало Къуръан Ӏамийна хьан, я цхьа жуз Ӏамийна, я дуй хьуна балха вахана, рицкъ даьккхина, чу дуй хьуна хьанал рицкъ деана цо. Вукхо хьанал рицкъ ца деана, тӀаккха иза контролировать деш хила везаш ву да, нана а ду. Кхузахь общем доьзалхоца нийса хилар цхьаъ ду, юха цо, эр ду-кх вай, результаташ йичу хенахь оцу доьзало, Дала, Делан Элчано бохуш долу хьанал кепара, деца, ненаца муха хила веза аьлла, ша дерг а, и за это тоже сверху благодарность хуьлу. ХӀунда кхин волу доьзал сутара ван, цаьрга и дайта ду. Амма мегар дац слишком поощрение еш. لا تطغى, боху, محبتهم لأبنائهم على إقامة حدود الله. Церан безам буй совбуьйлуш ца хилла кхунна боху, шайн доьзалга болуш болу Делан шарӀан дуьхьал, Делан шарӀ ду нарушать деш, Делан дин нарушать деш ца хилла. Иштта Ӏедалехь болуш болу нах бу, Ӏумар яра, и санна болу нах, Ӏамр бин Ӏас яра. ТӀаккха шайн доьзал хьалхабаккха бакъо яц церан. Безар ца тоьа и доьзал, перед законом все равны хила дезаш ду. АллахӀан закон хьалха. لا تطغى محبتهم لأبنائهم على إقامة فرائض الله عز وجل. Шайн доьзал дукха безар аьлла, Делан дозанаш, фарзнаш дуй АллахӀа тӀедехкина долу, уьш кхочушдарх, цуьнах дехьадовла дезаш дац цо, цу дозанал. Делан доза кхочушдан дезаш ду, Делан хьадда, тӀаккха Делан фарза, АллахӀан фарза. فحينئذ إذا طغت المحبة عمت البلوى وحلت الفتنة. Оцу меттиг дуй хьуна хӀун хуьлу хьуна аьлча? Нагахь санна хьан безам хьалхабаьлла, хьайн доьзал кӀелхьарбаьккхина, кхин доьзал кӀелбохуьйтуш вуй хьо нагахь санна? Тревога ю кхуза бехк бу белаш, отменить ца ял. إذا طغت المحبة, и безам хьан хьалхабалахь, хьайн доьзале болуш болу безам хьалхабалахь, кхин болу доьзал хьо кӀелтоьттуш ву-кх, тӀаккха хоийла хьуна хьо зуламе да вуй. ТӀаккха массарна догӀург догӀуш ду хьан доьзална. Массарна а закон хьалха, цхьаъ бу уьш АллахӀан закон хьалха. Нагахь санна хьо нийсо еш вацахь, عمت البلوى, бала хир бу-кх хьуна массарна а, وحلت الفتنة, фитна хир ду-кх хьуна массарна а тӀаккха. АллахӀа лардойла вай питане болуш болчу нахах. АллахӀа Къуръан чохь боху, Сурату ТагӀабун чохь 15-гӀа аятехь: «إنما أموالكم وأولادكم فتنة». Баккъала а шун даьхни боху, шун доьзал а питана ду шуна шу. Питана ду боху вайн Дала, вай зуьйш ду. وقال تعالى, иштта кхечу аятехь, Сурату Тагӏабунехь, 14-гӀа аят чохь боху АллахӀа: «يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم، يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم». ХӀай иман диллина болу нах, боху АллахӀа, баккъала а шун зударий, шун доьзал мостагӀий бу шуна боху. «عدوا لكم», шун мостагӀий бу шуна. «فاحذروهم», ларлойла шу шайн зударшах а, шайн доьзалах а, боху Дала. Уьш нагахь санна нийса новкъа тӀехь уьш бацахь, нийса некъа тӀехь боьлхуш уьш бацахь, царна тӀаьххьара мостагӀий хуьлу оцу зударшах а, оцу доьзалах а. Иштта даьхни а фитна хуьлу, доьзал фитна хуьлу, вай ма-аллара хьалха аятехь. «فأين هذا التصرف؟» ХӀара лелар мичахь ду хила дезаш долу учителешна юккъехь? Цхьаволу учитель эр ду-кх, профессор, учитель хуьлу университетехь. Шен бераш чекхдуьйхуш, шен улленаш чекхбуьйхуш, «وأساتذة الجامعات الذين يبخسون الطلاب حقوقهم ويصدرون أبناءهم دائما الأوائل». Шен бераш хьалхадуьйхуш, шен бераш чекхдуьйхуш, шен бераш чекхбуьйхуш хӀумаш леладо Ӏедалехь болчара, иштта университеташ чохь болчара. «وهم لا يستحقون ذلك». Хьакъ долуш бац хьуна уьш на самом-то деле. Хьакъ долуш бац хьуна уьш, боху кхуза жайни чохь. «أستاذ في الجامعة», преподаватель университетехь хилча, шен кӀант хӀума мила хуьлу лаьа цунна? Преподаватель хуьлу лаьа цунна. Кхетий вай? Устаз хуьлу лаьа цунна, преподаватель хуьлу. «وليكن في ذلك عنده ما هو كائن». Дерг хилийта цуьнан, заслуживать деш дерг хилийта. ليكن أن يظلم الطلاب الآخرين. Хила дезаш ма дац, шен верг хьалха а воккхуш, кхин болу мутаӀеламаш доьшуш болчарна, студенташна зулам дан йиш ма яц цига дуьйна. ليكن أن يجامل الزملاء يرفع درجات أبنائهم. ТӀаккха шен кӀентан доьзал, шен доьзалийн доттагӀий буй, уьш ша чекхбоьхуш ду. ХӀумаш ма ца леладо, церан даржанаш хьала а уьйбуш ду. ليكن بأن, иштта хила йиш там, хила йиш йолуш долу хӀуманаш ду, بأن يرشي زملاءه من الأساتذة ويهدي لهم الهدايا. Иштта хила там бу-кх, взяткаш оьцуш иштта дуй хьуна. ليكن عنده ما يكون مقابل أن يخرج ولده معيدا بالجامعة. Я дуй хьуна, муӀидан волуш дуй хьуна, юханехьа университет пересдавать деш волуш. ولا يدري مسكين في أي ذلك خير. Ца хаьа цуьнан, может быть, дуй хьуна, пересдать дер гӀолехь ду цуьнан кӀантана, я дуй хьуна хӀокхо бу хьуна, доцуш долу оценкаш хӀиттош чекхвийр ду. ولا يدري ما هو أقرب إلى الله والأنفع في الدارين. Цуьнан ца хаьа кхунна боху гӀолехь дерг муьлхарг ду. Цуьнан ца хаьа гӀолехь дерг муьлхарг ду. ولا يدري ما هو أقرب. Герга дерг муьлхарг ду Далла, ца хаьа кхунна цуьнан. وأنفع, гӀолехь дерг, пайдехь дерг, дуьнен чохь, эхартахь. لكن عليه أن يدري يقينا. Цуьнан хаа дезаш дерг хӀун ду боху? Баккъала хаа дезаш дерг цуьнан. تماما أن الخير في العدل, нийсо яргахь, цигахь ду кхунна дика хӀума, цо нийсо лелийчхьана. وأن الشر في ظلم العباد, гӀо дерг хӀун ду, дер ду, лайшна зулам дар. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: ولا تبخسوا الناس أشياءهم, нахана церан хьакънашкахь эшам ма бе боху Дала. ولا تعثوا في الأرض مفسدين, лаьтта букъа тӀехь бохам беш ма лела боху АллахӀа, нийсо еш лела боху вайга. وليعلم أن هذا الأستاذ أنه ألبس ولده ثوبا من ثياب الزور. Шен кӀантана тӀедогӀар доьхна цо, масалан, университетехь чекхваьлла иза, аспирантурехь, докторский бохуш, через связи чекх а бохий, докторш а бой, профессорш а бой, аспиранташ а бой, академикаш а бой, охьаховшаш бу шайн нах. ТӀаккха царах бала хуьлу тӀаккха адаман дуй. وليعلم أن هذا الأستاذ, и устаз вуй, цуьнан хаа дезарг хӀун ду, цо шен кӀантана и догӀар тӀе а доьхна охьахааварх, я шайн стаг ву олий охьахаавоккху, кӀант ца хиларх, шайн верг ву олий. И من ثياب الزور, тӀаккха харц долуш долу догӀар ду и тӀедоьхна цуьнан. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьадисангахь аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم: المتشبع بما لم يعط كلابس ثوب الزور. МуташаббиӀ, вузуш верг вуй иза, муташаббиӀ, насыщенный бохург ду-кх иза, цхьамма кхечо вузуш верг, вузвеш верг. То есть, доцуш долу цуьнга Ӏилма ду бохуш, Ӏелам стаг ву бохуш иза. بما لم يعط, хьакъ делла доцуш, хьакъаца догӀуш доцуш ду. И стенах тера ду аьлча, шайн стаг хьалхаваккха, шайн стаг хьесталуш ду. Дера ду كلابس, тӀедоьхна долу догӀар тера ду кхунна боху, харц догӀар олу цунах, ثوب الزور. То есть, лжесвидетельство муха дара, типа такого хӀума ду кхунна иза. وانظر إلى تصرف أبي موسى. Хьажал боху Абу Муса бохуш хилла-кх асхьаб. Цо хӀун дина? كذلك يترك تشميت ابنه. Шен кӀант хьоршамаш тоьхначу хенахь, цо «АлхьамдулиллахӀ» ца аьлчахь, шен кӀантана «ЯрхьамукаллахӀ» ца олуш Ӏадвитина хьуна цо. فلم يحمد الله, цуьнан кӀанта хастам ма ца бина АллахӀа. ويشمته غيره, амма кхечо хьоршамаш тоьхча хастам бинчу хенахь АллахӀана, цо цуьнан «ЯрхьамукаллахӀ» аьлла-кх. اتباعا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан суннатана тӀаьхьа волуш. Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис ду хӀара, Аби Бурайдага, Дела реза хуьлда цунна. دخلت على أبي موسى, Аби Муса волчу чу веара ша боху. وهو في بيت بنت الفضل بن عباس. Ша чу веара боху على أبي موسى волчу чу, Аби Муса волчу чу веанчу хенахь, иза вара боху цӀено чохь Фадл бин Ӏаббас йоӀ йолчу. فعطست боху, цо хьоршамаш тоьхна боху. فعطست боху цо хӀинца. Ша хьоршамаш тоьхна боху. فلم يشمتني, шена «ЯрхьамукаллахӀ» ца элира хьуна цо боху. وعطست боху, цо хьоршамаш тоьхна боху. ЙоӀ. وشمتها, цо цуьнан «ЯрхьамукаллахӀ» элира хьуна боху. فرجعت إلى أمي, шен наниг вирзира хьуна ша боху, хоттуш ду. فأخبرتها, хаийтира ша шен нениг шен дас динарг ду. فلما جاءها, тӀаккха веанчу хенахь иза, قالت, цо элира боху: عطس عندك ابني, сан кӀант дуй хьуна хьоршамаш тоьхна хьуна хьалха. فلم تشمته, цуьнан «ЯрхьамукаллахӀ» ца элира ахь. أما وعطست فشمتها, ахьа вукху йоӀ дуй хьуна хьоршамаш ма тоьхнехь, бинт Фадл бин Ӏаббас, тӀаккха и йолчу чохь дуй хьуна. Цо хьоршамаш тоьхча, «ЯрхьамукаллахӀ» ма элира ахь цуьнан боху. فقال: ابنك عطس, хьан кӀант хьоршамаш тоьхна боху, цо «ЯрхьамукаллахӀ», цо «АлхьамдулиллахӀ» ца элира боху. فلم أشمته, ша цуьнан «ЯрхьамукаллахӀ» ца аьлла-кх цундела боху. وعطست, йоӀ туьйхира боху, فحمدت الله فشمتها. Цо дуй хьуна, тӀаккха цо «Алхьамдулиллахь» аьллачу хенахь йоӀана «يرحمك الله» аьлла хилла-кх. فسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, асхьабо боху хӀинца. Шена хезира-кх Делан Элчано олуш, صلى الله عليه وسلم: «إذا عطس أحدكم فحمد الله فشمتوه». Цхьамма нагахь санна хьошамаш тохахь, цо хастам бахь АллахӀана, тӀаккха «يرحمك الله» или «يرحمك الله» олийла боху. «يرحمك الله» кӀантана олу, йоӀана «يرحمك الله» олу. «فإن لم يحمد الله», нагахь санна АллахӀан хастам ца бахь, «فلا تشمتوه», аьлла Делан Элчано. Нагахь санна саг хастам ца бахь АллахӀана, цуьнан «يرحمك الله» ма ала боху, АллахӀ къинхетам бойла хьох алий ма ала боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта тӀаьхьа вовшаш ву ша боху Делан Элчан суннатан. وهذا الصديق, ву боху Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه، يعرف قدر رسول الله صلى الله عليه وسلم وفضل قرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيقول: ХӀара ву-кх шуна боху Абу Бакр Сиддикъ, цуьнан хаьа боху бараман Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, цуьнан гергарчу нехан барам а хаьа хьуна цуьнан боху. فيقول, цо боху: «والذي نفسي بيده», сайн са карахь долчу Делаца дуй ма буу ша. «لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي». Делан Элчан гергара нах дукха безаш ма бу шена, аьлла Абу Бакр Сиддикъа, «أن أصل من قرابتي», сайн гергара нахаца гергарло лелочул а, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, гергара нахаца царна гергарло леладар а шена дукха дезаш ма ду иза, боху Абу Бакр Сиддикъа, хӀунда аьлча и динехь долу дела ша и хьал доккхуш ву иза. Иштта и некъ битина Абу Бакр Сиддикъа Ӏумарна а, иштта некъ гайтина цо иза. Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха кху тӀехь тоуьйтур ду вай, Дала мукъалахь: «دفاع الرجل عن أبنائه», саг дуьйна шен доьзал ларбар а, «ومحبة الخير لهم», царна дика дерг дезар а, «وكل ذلك بحق», хьакъан царна хила дезаш ду кхунна дерриге а боху, оцу тӀехь тоуьйтур ду вай, Дала мукъалахь, шайн хаттарш далахь, хаттарш де. بارك الله فيكم.